Jacqueline Morin, gérante de la pâtisserie Chez Jacqueline à Triolet, e mo ena le plezir azordi prezant zot enn bûche de Noël tre fasil a realize a baz de génoise. Pou la bûche, nou bizin kat dizef, 125 gram disik, 100 gram farinn e 25 gram kakao, enn ti kwiyer esans vani. Avan melanz bann ingredian, pa bliye alim four a 160 degre. Pou koumanse, nou met le dizef. Nou azout disik. Enn ti kwiyer vani. E la, nou pou blansi li. Vwala, nou lapat inn pare. Zot pou trouve kouler inn sanze. E li fer kouma enn riban koumsa. Linn blansi. E la, a se moman, zot kapav azout lafarinn e le kakao. E la, bizin melanz li bien delikatman, pa prese. Lapat inn pare, nou etal li. Pas li o four mintnan pandan 15 minit a 160 degre. Apre 15 minit, nou lapat inn pare. La, nou retir li sir laplak, nou les li la, pa tro lontan, fode pa li refrwadi konpletman. Nou les li kelke minit pou nou kapav roul li tan ki ankor tied. Nou retir nou fey de kwison. E la, nou tourn li koumsa. Li ankor tied. Nou met nou sokola. E zot kapav osi met de la konfitir alaplas. Sa depan zot gou. Si zot fer li alavani. E la, nou koumans roul li. Zot kapav roul li osi avek enn torson imid. Vwala. La, nou met li o fre pandan enn trantenn de minit. Li bien pran. Pou la dekorasion de nou bûche, nou pran 250 gram krem fres. E la, nou fwet li bien ziska seki li pou monte, le volim pou ogmante. Vwala, nou lakrem inn pare. Lapat inn pare, nou pou koumans nou dekorasion. La, mintnan, nou retir bann bout anplis, nou donn li enn ti form. Sa. E de lot kote, e la, sa morso la, nou gard sa bout la pou la dekorasion. Mintnan, nou pou koumans nou dekorasion. Nou met nou pla. Nou pran enn tipe de krem tre lezer. La. E la, nou poz nou bis desi. E nou koumans nou dekorasion. E la, a led d'une fourchette, lezerman. Vwala, sa se sokola fondi ki nou pou servi pou ladekorasion. Zot kapav osi servi pat a tartine ki zot gagne o sipermarse. Vwala, zot tras bann ti reyir. Li pa obligatwarman parfe, me zis pou ladeko. Vwala. Pou agremante le tou, nou azout bann ti eleman dekoratif ki zot trouve inpe partou. Vwala, zot bis inn pre. Kouma zot trouve, se enn reset bien fasil a fer. Kouma zot fini fer li, zot met li o fre. Zot kapav degiste li apre, bon, 1 er tan, 2 er tan. Mo profit osi de lokazion pou mo swet tou bann bon prenot enn zwaye Nwel e enn bonn ane.